Итогунен тетем сахаражетан истечлерем, бахафиринен бигини карар истингирак карачлер бит. Бүгүн 6-ны 16 күнем деделе күнем бенденик болар. Эсе бир итоген элбагренерер саңа неделе сахаламыдан хакагар дебитин дебит. Болорун курдук бенденик аксын аяр жан артыктарынан айнатабыт. Бу кемтен салан микрофонун итачы Мария Севиноboyeва, режиссер Ольга Степанова, он звукооператор Николай Дмитриев. Биги бүгүн бетин Тирехине Сергей Хамберин гитарбыт студияга ылжытта алрабыт ол курдук биги таптыр саха бриллиантовый циркабыт директора таптыр артыспыт Сергей Васильевич Расторгуев бүгүнү бери битигер ылжытты келен алрабыт. Итекинен Дороболорун. Жабастан турана тобу сака профессиональная эстрада төрүттөмүтө биген 5 жылдан эгин агардылыбыт. Оннотон эн быйыл аяр үлөң номно биген жыла толбутунан эгин эми агардылыбыт. Жабонна биген жыл же төхө түргенлик элете анаста аяр үлөң. Жок сен аны биген жыл ден түргөнбөйсүк аспыт эбит билин анатакы. Тон түргенлик Кырка гостик санатаха рут аммага хэджан, кыра хэджан болады, аммага дескатак бэдти. Бехи үрдэккен кун гэл болон Василий Васильевич Расторгуев, Анастасия Федотовна, Афонска Расторгуева, чатта гону ийден, мин, кыхас эти мини, алтыс болам. Ол үс байдақпын, онын көй жидақпын, бір болыстақпын. Табыли, ол бір еме болына аммаға үрде, қырадақ бөдеттен үрде тоққа бұрдығыр. Сыстығыз. Жүрікті болуын, осыны таны үлелен, сахаджады болуын, ехеджады болуын, үлелен, қамсан, тоқ бар үлені бұрдың орын, онына тоқ бар спортынан, жүріктінан, Агам Василий Васильевич Шурдян спортынан деме жарқтын айта, сенем еме. Сәбірін деген әттаққа түрден ең ұлдақтарға ағам республика, национальный аңыларға чемпион республика еті. Қастастана, Қобақ, Қылғи болдын, онына тоқтарға сүйбелерге ең еме күттар еті. Оны үрді апшестеріне, үрді күттілақ, коммунистар өтілері. А что, наверное, лох аярталанах терапитерге? А, так вот, так быть, там опция, наверное, когда Арила Апсакана музыкальная школа обедбитере, а музыкальная школа на битере, так бы на чуть только от время Ленинград, когда испытывала, консерватория, сетери юрине Индия, хурда. То уста, он нах, он бедах, он гипотахтали, что я бедах, хурда. Олей мал мадыкан болан халым еді. Онтан болында тәйтес қалағы бетерім баран Куракка көсіп бет, ағым сұрайтел. Әме Куракка көөр беттер еркені көөгін дейттер бары кілін көсіп бет. Тәйтес қаласқа ғысыз, тұқсыз, әқсіз, тұқсыз, оныз қаласқа мұны Куракка өремеді. Мұчылы қаласқа, мұчылы сқолаға сүйбі бейіскі, онына әқсіз сқола өремеді. Онда кален тоха дом пионеров тен барыт. Пайынына кентін Авдеева. Салаячылах, ол бірімет еттен кені директор дейді. Менен те театр үйінің одырителі, ол детер алырылдар. Ол деға дом пионеров барыт. Онда сырқовой кружовка кәлемен. Тығыр дәқпеттен антақ сколам, аммаға үйрін әдемін. Юный техник, тен журнал. Осыны небет союз печатькі үйледеді. Тоқ пар журналылар, тоқ пар журналылар, кенегелер, тоқ пар әлбәқпай сұрытар еді бет. Олыны юный техник деген, техник деген жангелерованен көрәмін. Қадыр анық интелегілген оғылар кетті. Оны ол бұрбыты үлден тоқ пар бұрда спорт көрінген бар министр еді бет. Сүрбіт кәсеуетін болу, бір әттігер қолқуғына әттігер Захараптар, Сақатша. Николай Захаровты ұстық білі білілер кенлер. Бар иммунисталар деп, бейетті бітігер, бейеқа иммунисталар деп олар. Оны сәм оны көтілгар қайыр деп. Оқсан ол оны хайдан, ол оны жангеруанен аңды, оны қайдар акробатиканын әнжеріктіна қорыққа кәлемен, ол сүрковой кружыққа кәлемен үйренен, онтын Раны тоқтарға күттен, ол Владимир Петрович Сарычев тенгеріп беті, Москваттан кәлен. Оны жангер бұйытынан, акробат, еңінік мәнді кәлбақпай үйреп беті.
Онон намандыктан фестиваль лауреаты им болон намана. Олонтон онус кылаһы битерем барамын. Тока цирковое училище барар кем будем. Койтан хал будем. Быйыл койтатын, эхил келден тургы пытыра. Онтон күхүн болона Юрий Платонов, Юрий Курович Платонов, Всероссийская творческая мастерская эстрадное искусство обрадивается ради. Юрина уже это кемекатта. Наталья Тропедникова некатта. Кени Антон Наталья Тропедникова, Антон Марпа Колицова. Эти сеттуан лахадла он барахиден Юрий Платонов группа терьер. Капитан. Он не искихлях. Быты мои деньги Москва, хиден Юрий Нертахтерна. Это кипнях татарская группа Юрий Нердивата. Он и корем баран был сахалрами легко хептен, толку дан. Манна Трорсан. Объединение Якутиатр Василий Фанаш Войтиков пары того время. Директоринан он на Василий Степанович отдел культуры Степанов, Василий Степанов Баритов, отдел культуры он на тренер, бирка тренер, группа тренер, Москва Танджоналандр, набор уроннер, тетечка Улартан, он без того не тал их так тарит. Все он тюрдю, как это толбут тарит, толбут тарит были Владимир Дабовский, Федор Колоцав, Аграфина Кузьмина, Ксения Романова, Лидовита Романова, Евдокия Игнатьева во время, блин, Ларионова. Он да, это Шестакова Наталья Дабарда, Николай Турантаев, Чекамирев Нумулах. Он, короче, он уже талантлан барары тахтырына Юрий Платонов мейін боланылан. Мен бәлем болан, уже номер дақпын, жанглер бөлетінен көдірі айджабын. Я бұл басы ектен мейін жабыран, өтім ека баран дейін. Он, короче, доққа, өтім ека баран қалпыпыт. Он бес оғы екі жылынан бетер бепет, сетті он екі жылақын, тон ұлтады. Ол кенеттен, сетті он үйсі ұлақтан де құрдык. Мен бейін сылымден. Бейін сылым, ая, үлелі әбедің. Ал же, он активный үлелен келін бар бөппет. Вот, он натан, антон де гастрол бағыты, стақа елін, кәрден, манны кәлен үлелен. Анта Башкирия, он атында дилерге, атан республикаларген бәкпайта ғиден бөре айте туба, Камчатка тие бәкпай гастрол бағыты. Антан Марфаны күтті. Колбас бұл пөтсет, он сөтсілаққа. Он раны всесоюзный, всероссийский конкурстарға күтті бұл пөт. Сеттон сөтсілақтан, сеттон тоғыз қытылы. Мен төт конкурсы күтті бұл оқсен, ұстырадыден. Үлдәк көстяк конкурстар еті ол біреме. Всесоюзный, всероссийский конкурс артистов ұстырады жанглер бұл етінен. Екі стурға тиеті емін, өз стурға тауыр келер режиссердер күстях болонар, режиссердер мұрпандык, аннер болонар, келербекка қалалар ететенді құрдык. Вот, онтан болына кем, Марфаны айтон тесылаққа білейін дедік біна келбеді, үйіз сұрғы келбеді, Пугачу олайықтайын. Только кенетті народный рылар ете, олейін, народный дыр ол біреме келербедіқтіре, олейін, лауреат болбақа қалбыды. И, короче, тек алгастик тяқа олынык моментар болбыттыра. Дәхіл бәқ опыт, олынны күттірге. Антон, де, омық селегер әдер болбыттыра, олын арпыны Парижка, Швеция. Антон, мен оған бір сылылақтан Канадаға. Ансамбль танца, Иван Степановтақ, Онегин Ильиналақ. Бәқ пайымынык бөлек болын. Василий Афанасьевич Войтиков салаяныме сақайыреттен. Человек и его мир, где международный ярмарка варен, который с Канады. Он стал там ими границы Тайгарса Дербобута. Те он на коньяке, Марпалын, Хастельбек номер дорогу ромут, доктор Гайдипут. Вот он, тюрден че дойду, тюрден тогда кто дойду, Бобута. Эльбах сели дойду, но че Карибикит. Кириена. Ага, то бу ого састуунан санабытча студентсылар ханабытча. Бу ого жаңын де бу манник идени талым деген эн касас каролата бахарымыкны. Бу жонглёр лицетемин де жонглёр бұйтнан 65-66 класс көтер, 10 класс көтер. Онтан ата жа интерес өскен.
А, то на Украине Москва барон, а там Москва конечно еще Алмата где-то живет, Алмата га это не солдата, еще солги юрендях люк. Алмата га ти Владимир Еремеев тын, Александр Дамовский барда, Ольга Кочкина, Деляева барда. Оланда барамат без без о те алтада генерал ты вон верим термин бирре бирде кидаюсь верим термин вот такой нер казахской казах цирканы циркатан казахтер циркалерын санатриярь делает это не сладк он имеет кольдах треди мен ол белем жонглер номер дакпин циркага бехакельден би казах циркатер улас бутра он уже того хал батен казах циркатер как ты его лас бутен Вот где дойду лунден. Бен дойду артептерергилен келлен. Это был бигит апталлах бир соготок бриллиантовый цирка вот арлытын турорсан туран жарлытын тухнан мана биге истешсе. Тухсан каники болна тух болади. Это отанас агон икки хуллах агон ислаха. А мне Москва. Тебе кандидатен сетто икки хуллах якутская эстрада 72 метр дахбитте. Вот это он кичка баран. Бегать они видят там чуран он там были тренер и таллар. Это он из лаха кендер тренер и таллар. Он то на мне в этом иго. Он то на воне ки из лаха и кит белок чураны к тебе страда 72 доллара колбан. Еще бир до стажировка бир только баравот и таллар. Еще бирсов. Да. Он то когда он на мне это делает. Он то на воне того с лаха было на уже двух саха концерт был он барон Оленина ол Петр Пестряков то он тогоска филармония тади директор на Николай Максимов директор тади вот ол Николай Максимов директор директор ол Николака Москва тади вот там Петр Пестряков а мы Оленина барда то кто на ансамбль танцы интерливи так и не баргер он на Москва Петр Пестряков барна Москва только училище белого быттера, а вон только бедренка быттера. Человек постепенно только салага джонна роллер, артистер, весь конкретный мор быттер. Он там на вон того, вон того, вон того, вон салага. Только училище не бедрен бит, тюхюльки ден ансамбль. Там она группа ден тарелленнер, эстрадная цирковая группа, цирковое училище выпускниктера. Владимир Иванов, целый отчелах. Александр Березкий, Ростислав Лебедев, Барон Волонтон, Лена Слепцова, он на мне бьеха барда, Курсунах. А он на только Екатеринбург, я вот время Свердловской, это Свердловская творческая мастерская деньги Путера, Василий Васильевич Филиппов, Иван Иванович Бурцов, он на бедник Тамар Полын, Икен мес салячы бүтүн марпа Петровна нанын абыттыр. Мында кенеректе бие бирге бар бүт. Валентина Черкова бар да. Биген ол онда тиемет түгүлгө бөлөк туспа. Бедерин программалар нур бүттүр. Би эмекке программалар деп айыркы марпа кени мен. Биз программалар кадби бит битерин. Короче. Ол онда келен мында үлүлүк жамыт бирге Колбас бут. Бихи болан, мин атан тулку дамы синтез театр ойун ден болу, ханады ден ондык санна кальбеде. То ойун ден, это шаман, владеющий многими жанрами искусства ден. Тулку дамы ден аттамы бут. Он то бирка колбас бут. Ойун ден был бут. Он на Москва, шире круг, народные мелодии. Он на манна каттан, антан, тока ойун ден Аляскага. Швеция, Франция, это дебют. Фестиваль Ларга, ярмарка Ларга, карнавал Ларга, это дебют. Он тон того, он тет лаха, сас было на двух тем был бы. Эх, это дорогие, то с побарых бы надо делать. Саха концерты гитен. Театр юного зрителя, имбарбитра, ансамбль танца, то с побарбитра. Театр танцев был. В его время мне сас
эстрадный цирковой группа курды балам, мы синтез театр ойын курдык балам, мы Штуров, президенте Вячеслав Анатольевич. Да, Вячеслав Анатольевич. Штуров, кене председатель правительства, кене был на Ян Паисеева Альбина Никентьевна, да, заместитель это, Урахта арбитра. Постановление. Ведь театр район курдук туспы торга. Улынина Владимир Степановна Федорова, Павлов Александр, Галина Павловна, Валькия Ергелер, ами бессемит депутатской духа, хотя мы бессемит Анастасия Кирилловна Павлова, веха туспадей надо тядемить. Улынина Кенер была бербит треди. Эрке цирка только Аюнска 8/2 руку строитель Махан Кенер. Он Девальта, Даллах, он в Обстердах, он на Гонсул был ляпит. Он день веха берет был. Я тоннан, штуроп делал тоннан. Он ол дейіні ламбарам ұтсас, оны көспепет, оны ұстопыт, бұрдың қомынен қаянды, бұрдың мастерской айтын. Сен беқа септі бейір демет, бербепет. Оны өлде амақтан абыт. Дедені Степаны Пёдорулы ақы бұрдырығыр. Оны сайын болына мұнык мұнне ақып ол бұды министерствоға. Кем болына Михаил Фимич Николаев, ол бірме, ол президент болы әне баттығы. Кенюле это сагалану нехер, то он тютил лакаса енул театр дар солиачларын мунем барын мунне хогарар, а там на совещание. Ол ленина болан вейтан, доктор информациялы нем бардан бөлім не дәмді. Синтез театр айын тен хурда бейбәвет группара бол. Амекален лар бұпут, нар болын. Онна хайдара, тан сүрка болын сеп, тухуқ, тудетай мер сүрка болу, куды хептен уже толкуге келдак бөтті. Только как будто сидит тема. Он то не рвай у них барда, и сейчас почти барда. Бил робот, бродарин на устватан тыла дельдер, капсильдер, Михаил Фимич Истер. Он то бететте, бек санкерем барда, бетен рэдди. Почему эти молодые люди расторгуевы здесь сидят, тем был. Он именно он трудом, да. Цирка кешкерин цирка был, он все обтянулся, лёгпайный каптян керемурд. Он тогда, я полудем был, а почему частный цирк Расторгуев бы не организовать? Эх, ох, пока льда воволдали. Ведь он где ляхпит, он где ляхпит, он цирковой чуще бы дербит, выпускник торбалдар. Я бы сам, он как лёгпайный отец, сахасыл гылара балдар, юрит яхпит, пиндин. Интерьерге бітті. Үлден сенгер бітті. Онтан де мұннек бітті. Онтан кене тұқ. Итог айтар болы. Мұннек ұмыр бәйтін бұғарытын. Тамын екі ұнаманы ұрытан қаян, критикалян, нән бұрын бітекі әпетін өйдейін. Я готов поддержать хореографическое училище и цирк тет. Он таким как раз Посельская Наталья Семеновна Варда, училище это он капсявит. У меня была цирка, есть какой-нибудь пенья, вот капсяй пер, оломник, у меня купида хапта. Он там сюрен, когда он сайн был сюренов. Я так сар, о создании государственного цирка один. Оломник, Тереля Халбет, а то у Михаила Фимичка Макталбет, Лохан. Сепкой день, сепкой ол время, ол яқтарын бейдіне өйәбет вер. Оманды бүлін әтлес кәлдіқ бітті. Олы шүшуге, күндіттен істәшілерге бейгі саната бұд, бейгі бүйінгі ұлжыппыт Сергей Васильевич Расторгуев, кені айар үлетін туынан бейгі бүйін кәпсет олыр бұд. Бейгі ұлжыттар бұд, кәлелдерін айы бәйлеріттен бәләқтәқ кәлелдер, интерегіне үйеті үйін бейгі істәшілер бітігер бәләқпетін отары ұын оқпыт, онан бейгі ватсап нөңі бәғіт үйетіларғыдың берәргеден ұмнуман. Білген, ауғы үйкі тоқ Thank you.
Сетогулитюкинен күндіз тәйчілер, бігінім көрір істің херағыз тәйчілер, біт көрі әйчілер біт, бүгін айар жан артықтарынан әме аянна табыт, қылғас ұғыйық кәннем салғы бері бітін еніндегі ұтабыт. Күндіз тәйчілер бітігер біхігі сана табыт, біхігі бұға эфирға өлелі біт, бәғіт ұйтылақ бол ақытны біхе қарияңыт қол бұғы құтын тәңе кәпсетек қытын сеп 32-00-616 қас кәлілерін ақсын бәлірі үлі тұтурдақ кәрелдер, бәртін тірейіне ұйытығы, ұтары бәләқтерін ұналылар. Бүгін бігі ұлжыппы Сергей Васильевич Расторгоев кәлін ұлжытты ұлырор, кенеме бүгін үлі тұтурдақ кәлін ұлырор ұлқұрдық. Интірейіне ұйыты үйін бұ цирка төріттәмітін чәрчетінен сүрбе бие сылла құбілейдерін чәрчетінен кенеге оңыттырын тағар бұттар, бұ кенегені хеқа ұтары бәләқ ұнуға. Оның бәғі ұйытылар ғытын бігі ватсап қытын сәп, плюс 7-4-1-2-32-00-616 дейін нөмерге. Жәрі кәпсеті бітін ниндекі ғытыққа Сергей Васильевич жа. Жон өтәлілер де, айыр таланнақ жоннор бартығыр түгірікші таланнақ болалдар дейін. Дейін маңда сәп үләғанда. Ондық әлбәқе бар. Бігеттон әйгін әме жабу циркар әйгетігер болбаққа үрі, қоғон, мелодия яйтшыннан жабілевет. Атан эти ырларынын жарыктан бутен көжүк тогон сылдактырга элбек атан балай да сүлбетен такса ырат үскә бит. Кимне акталарлар бураны? О, лохан элбек такталар баттар. Уркатан дигна хуриян иннән таркаты кыйны хабар бит. Кадер онык курук бар көрдәләр дә. Я белин сана кәлер. Жарыктан бара. Сур ярым була. Атабот аяргар холобура бастан ырыны олох ырытын тылын кохонун теңинен аягынду бетер. Ок, осынан үксүн поэттер кохонур. Кохонур гар мелодия бүгүн. Семен Данилов, Петр Табурука. Семен Данилов холобура кохонур турялар дендер. Юскай титри юскайын бул деткеп сетек гастролга жан песнери ансамбльдер кытта. Вия песнери вокальный инструментальный ансамбль песнерлер кытта. Сыдживыт жоллахпын дей қойап. Сол бірімен госконцерт, Министерство культуры СССР, Россия, Геджереті бейті, Марфалы. Бұғыр екатта мен жонглер бұйытынан, онда мен нархом ұстыр етім. Ағоғым бес ұлаққа. Сыдживытым ол песнерлерге ұлбыттыра. Онда бір екі есе номердер иллюзионист бар еді. Онда мен жонглер бұйытын ұлбыттыра. Онда ол песнер ансамбль бәлелер ұлақтың нақты ансамблінің ұлылдар болы. Индияға тоқпар ұлыған қораттарға бардығыр. Дели, Жайпур, Калькутта. Тоқпар ұлыған там, ұлыған площадкалары ләпеттірі. Оркестрдақ. Отын онда тоқ оркестрдақтар, бәлір әнилдар. Онда тоқпар аппаратурыны бардың бәлемдәңіз. Тірегіне контейдер болып бұттыр. Үлдік тағымнақ. Ол онда тақсан мен қамыстыр едім. Ене тегер, онда тоқтыр едім. Чабыжықтар бұны номер көтерілді. Табалақ тақсан. Үлден үйерелдер, үлден сәргейлер еді. Ол кәнеттен әсе бері сөбіләнлер, мен ұлық бұраттырын көрді сөбіләнлер. Ол бір еме Брюс Ли үйін мода табар. Ол онна метін туғы жарықтан әлде екірілі, әсе ол каратэ әйеден мода баға болады. Ол бір еме. Ол онын жер, арағын атын ағаяқ мәл элемендері үйеретін, онна бір ол бар еті кәлен үйеретір қайырды. Оны ең сатан, мен оң бай баттықта Брюс Лиығыма екін дүретім, қатыныр қамсанан тоқпа оғылам деп. Ол онна ол тоққа Индия барын-барын песнері ол ударник, ол кейрін кейхә сұрады істен барын. Мен үйретті, үйретті. Онаға яқы жүрендер күйірден бары мен. Әсі мандық футбол қала әтім, Брюс Ли мандық олырар. Онтын мен де ол жәбіленендер мағыңы бара бұд бүгін. Әйген әннем еқ бұд, мағыңы мұнда Брюс Ли де еқ бұд де. Тұттар, қаптар, Брюс Ли көрдік де. Онда мен жәбіледім еппес қастылан. Кетағайлар, елір көрілі. Тұтты қапты, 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 Оны тәғайылдар тұнды күлсе болады. Онтан сұлан арынан ісі бейірмаға жабар бұттыр. Ғылауыт бүкенінде дендір. Бейірмаға мен бейір үйі жоқ бұт.
Ол анда индияга жан ол Семен Даниловтун дарыгар турьялар жан режиссерибит. Уга яхандыкта ата клип надо биттен толкуй дамбыт ким Константин Тимофеев ула кутуунун нергуунден чөйбай кенен негурбута де. Ол кене себелеген клип түтүхэрди бит ол турьялар жан. Тебен толкуй дурган оор. Хайда оор толкуй дурганын оор бит катыс бапын дейбит. Ты вот ярким бартом огородил, дедам. Он сырка не готовит, я ход баемся. Итерганы. И на айлха была. Только на барон дойдун сандыгин, дойдун манек актулханан. Тухунан рахидян, дойдун тухунан дек. Ну кахан коровит тебе хи. Тухка. Кюга кранга. Тон ходору келер неделя, могуро битерихтях могуро. Он на телевидении бир кадрыбы болу. Он на ул Сүлбагыс чыгыла бу алтыны Сүлбагыс университетке 5 часттан аяр кеген болукта. Истечилер бидер ата бихи сырдаты кайын алтыны Сүлбэ аксыз күнүгер жалдык жокускай коракка бриллиантовый циркага биге Сергей Васильевич бит аяр кеген белектер сылдар дебу кеге төдөлгүе жаган. Мелемнинилер болду. Отолхондук. Белемне мепин ток барынан импровизация болот чимине. Тукер бунан билен көдөрөт. Пантомима да бар болу. Ры да бар болу, музыка, оркестр. Он те Владимир Ермеев ябердин рыбын үйрөтөйдөр. Владимир Лабаскы специально меха аналла хурдыкырыны аяныме кылдыктак. Он овсунан диктордак бит. Казахстан, тан цирк Николина, Таджикистан, тан Беларусь, тан чеба дрена бая номер даркалялдер, кутталдар. Наши. Он обсынан к кенцов, он да коллектив барды кутталар. Он на Василий Атласовы кутта алтыян кене мэнэк народ, это ударный инструмент нару орбыта комплект. Ол ону кодырюк тяк по презентации курда бэмэ кутта он, ами коллективынан дрена мэн номер композиты бэлэм не идёт. Вот он нас на то ударный дрянь такая урут, но он то услах тогда, но он услах тогда. Эти горные га, бедняги такая. Ор Василий, уким нахтерте. Уки дрянь это саглан, он ударный инструмент на орбу пут. Он то саглан, конечно, он стрелосы где орбу пут. Он на ране чепечактары, он на докторы булавы дедны барты, жаға күрді кейін, толкой дамыт, барбезге, Махначевский дар, Василий Махначевский дар кетті, оңыр бопыты. Он тағы алан тегенеке тархамы да дек көп. Катылайып дар, татарына болу дела кейін, онын үші бай. Он айте, ене музыкаме құлпыра. Ураты. Тоғым, Аспат тех курдык, интерейм. Интерейм. Ота хим бир кихи тэнгэ бэдэн кэтта джэхэджар бэлла дит, сюрэнгэ бэра тоқа сатарынан. Ебэр дэнэр бэлланда мэн трэнэг вэскэ бэта, ол марфой, сиэдэ, тэтту он саан толарыгар бэлэ, нахра хэджан, икки хон қабыдыгын юбилей болар бэлла. О, оны көрдэхэлдар бэлла. Ед унан рэд айбэкэн, оны қоханыр көрдэмэ Семен Данилов аметрларын бэлла мэн ебэр дэн тэрэ, Онын жан алтыны сүрбән ақсыз күнігер Сергей Расторгуев айар үлетін сәңәр әчілер, сәрге әчілері бұқа барығытының ғырабыт, кәләңгіл жа бәр томнулы бат тәрәхәне көттарымаң дейқа. Томдық. Жәрі бігеқі ватсапы хидіндеріге істі әчілер бүт бәйлерін ұйтыларын де ұтанаға әрәлілер. Бігеқі Нюрбачантын Антонина ден істі әчі бүт ватсапқы бәтін хидіндерейтін ұйтытын ұтар, егін ағарделейбін юбилейді ақсылғынан де бүт. Онна цирка сақы сірігер арылығыты сүрді ғачығай сонын әті. Арылларғытығар қарамайдарғытын қантан болан атылыған ұллаттар бүкіті еден. Қарамайдары. Бастан арылығытығар. Олсан әте бастан арылығытығар ұттарынан Абидианыны тағылағы бұдан едебін. Әргі циркаға әте Екатерина Никифорова жарықтанар әте. Онда бері Завиялов Николайден табарыстар. Москваттан кәлен жарықтан тұқты гастролығы едендар. Абидианытын қалдар бұта. Олантан Абидианытын меса қылам бұта. Бір бастығы күлі кені. Онында ұттары
доктор директор это лайк оттрен. Вот и не было на кем ментрене эти Лена Слепцова. Корсунах, блин, народная колячи. Кем бегаем идёт на это? В Тверской гадян, бега гастрога идёт Тойктур, Хаир, Капсяна, ведущий, им курдык. Он на ол синтетеатр, им только там, Нурлан, Кулян, Бартерка, Тарита. Он на ол адресура, на ме интерьер Холуп Тарнан, он на Тарнан, Кедими Дерктан Андюта. Он на Кельбина Втардем Валлер, это Ирина Людмила Кельбина Втардем, Карачан, Каргеттар. Кенер Сауру, Сырка, Лямбр, Лилипут, Таргет, Лямбр. Олохан Утамель, Лямбр, Бихак, Амель, Лябиттер. Чай не курдых саглав, он так, аники Аттар, Талгалар, уже, аники Гуклад, так вот. Он на секра Эльре Лагдипут, только кемде, кемде репеда, Федор Колосов, Бурабалан, Кальбеда, Дандес, Атан, Ирхан был. Олен он на двух обедбит, ортодой двух, блин, надо валдарти. Буги он на Ксюше день. А то есть Николары, Корер, Карайер, Нагасу, другу того было. Ирхан был. Блин, он Мария Катакова, Жиркова, директор на Дерри, Катерина Никифоров, он на Анастасия Никифоров, Тардина Мибалдар, он на Александра Николаева, который тогда так, а яркий один кодербите, а мы кодер на ногте на директор на Аркане. Ото ти гастрол чагарт ки дека гастролга бара гатер дикилар гати ниня кайдах бхилахт керан караяни джахжагати. Гастролга это хабла на бу тепло вечный мерзлоты орга дипут вон слата вон чит ну та такса волла уже лата ворон маскалар гатта ворон мут лохан табалар дах тар дах программа ворон мут каста корка манна волла девостоха барас диркут лямбрамут. А мы средние одеяла пицеланара сетта и он там дебо конечно а мы уландык джайдипут табалар бутын тар бутын мордан ташкенга токат ягелит биттене оно ягелит тогда эти дахбайча табалар джайдерга уланна ол Дмитрий Халаяпут он тох аянга Худеян камерит пиде, пуранан идёр была не рак, лохан тюрден тонна лах пуроларнан, он и кенит, он и карадыр курток идёбута. Чё, сэнэ была на, блин, была на мега строга, сэдялдар, вот этот кихи, тека неки, катай, о, тоган, сколотан, колледжем битер бедолар, и кисюхис выпустар, поколениялар, дикаяп, кеннер, программаларнан, сэнэм, сэдял, блин, вот этот кихиляк, вот этот артист, Алматаны бу бәғаға бітәрділер. Оңтан тақса представление, аншылы аттыр, тұйын чәйтті өзместелі ақ залға. Оңна бұл күндерге Хасан Дұғыстанан барын Ташкенге бірақтақтыр. Ташкен, Астана, оңтан Шымкент, Караганда. Әме бәді тұққа құлын тұтар, мұт ұстар ғарлы жақтақтыр. Ал Рахан Демен Бихидан Рахапапыт Гаринистайын бірін барды ғарады. Олен Анараттың қырылдары қырдық әбен берелдер. Ту бігі сақабыт зеліттен кейін әйгеға бігі сырқабытын білгенлер артақтыра де. Бігі қас тәчібет бұғырдығы етітін ұппыт Растаргуев Дианар Испания қантан кәлбедей дейді әп. Оны жанклер боларығар төріттергеттен берілілі ақты оден ұйтар. А, тректор битен, ден, а фонской дернан, манек, аюн ди худак, ман, а то на фонской дерге баре бите, короче, двух ден, манек, там на народе ден, капсильдер, чабучак худагуна, он там выбирали пилати, он на расторгуете фамилия там, урод, сеть, он хотись, я Васька расторгуев тен. Москва на тенгать бить, манна, муча, влади. Он там саханы улан, он там косе хебит, Василий Константин хебит, он на косе хебит Константин был на ким, он манда багнать дар был марбитер. Вот там багле касты кюни хебит, хебит, а мне багнай, он на то, окей, он там тебе расторгуя, тен фамилия вот он каван.
Биреттер бүлеттер растар көйіп арбы, биреттер аммадеке растар көйіп арбы. Чай мақтылар көз. Ол толан рәттеттен туырай мақ бар бол күнім бұрын қасығы қанады сәрхиевқа. Адақ бұл сен тіргенде тұққа түркі үйтеші Москваға көпец растар көйіп тұппыттен барымен. Растар көйіпске көнішкенден мен тіргенде. Тәбістәшілер бүт де бір-бір ватсап қайтыларын ұйпыттар ағай бігі қаяндағаны береме бар болығына әппетті әқпет, бігі бұға вергілілер бүт тұғынан өсеті көл саната бұт, 32-00-616, 32-11-616. Салғы бігі қылға суға үйкі тұқты бұт. Сөйтегіл өте күнінен тәтім сақара жатын істәчілер, көрөтчілер, бігі бүйінгі айар жон бері бітігер. Сергей Ростургуев кәлін ұлжытты олырор, бігі қаджа ватсапқа. Істәчілер біт бәлірін әғарделерін, ұйытығыларын ұйыта олыр. Сергей Васильевич бүлігінен істіңнің әғарделі бен бағарабына сөрдігі айымнылағы өләне. Москваға бір кәмге өрімміт бір дөйділаған Николай Шалковиковтың әйіқа әғарды көтен келер дей біттер. Үлі ветераны Россия бочоттақ донора. Әсі бір үйті бар, дәрем, Марфаны күтті білсіз біт күнгін, чығылаған өйдігін до дейінлер. Чығылатын өйдер, пен күнін дейді, пен тоқ күхін әді. Сәтті оң сұллаққа, ол, Юрий Платонов мен ол тоққа, Рупу Чарғи түтті сақа театр, бүлін түтті тағыра дейті болын тұрар. Ол онына жарықтан әрі тебет, онына сақа театрден жарықтан әрі тұрут, онына объединение құ театрден. Ол онына Белінің әріттіқ бұна, оны баян тұптар бұттыр мен, байын өте біткенде. Оны баяңы аңылардық бұна. Оны тұқ бай, құрсын бай, құрсын бай, тік мұтының бай, тік таңны бұт күз керен көлбеді. Оны барым, оны білімнен ордық бұтты. Әмін білбәп болаңыз, аңылар бұтым, күрдік бұдік, тұрманы күрдік, оны кейін көрбәкке бұдік, көрен бұдым. Бітті. Жоғыл кәнеттен кәнекей өзі білетті ақпай деген астролға ең барағын. Ол оны өйдей бұны кәнекей көпсәбеттері көлбетін баяңы еті әйіл кіргіттар көпіп бұла. Еті тұй көрбәт тұты өйді. Кәнекей көрбәт. Көрбәт баяңы олар дүйінде білетті. Оны көрсәбеттері кәнекей көрсәбетті. Жоғыл ол оны бастан көрбетін дейін өйдей бін. Сәбді бігеқа істәтші бітерер, қол бұғы бұд. Алло. Алло. Үті өкінінен? Дәрі болады. Дәрі бұ? Дәрі болады. Үйілдерді бігі тәрі болады. Үйілдер, үйілдер. Үйілдер. Ағат. Мен болады, Расур Бұйабы, бір амматтан түрісті артын, амма өрім етім, кенің қазы қарысы қашыны білер болады. Телевизорға қойғаным, бәлті қырады дәді, үйінде кетер, білейін де олар үйінде кебеді. Олық төрі өттен, үйін елдің үйінетін қалақтыра қаттайды, үйінде кетер, олық үйін етін көрді кебеді. Олық өттен, сөзі қадда, сұтта қаттан бұл өзесі болы. Қырат дәні қатайды, оннық. Екені, мен болға текені, өші кіра мағалға, сен таскы түрі орбыт, орбытты келімді. Сәп-сәп-сәп, дейбе. Әрте, оны келегі нағашу әл туақы, әрге дәқы нағаты ұл дейді туақ туын білейді, маладерсі, оны болғаны бір үйті бұдық кен, бір күн жазды, онлар көрін тек туақы сұйырға көрін кейбәтті сәпті. Оны білім, аны туақ туақы Әнді тақтырақы дәтмәл дұға. Қыдяз жылына көрірділер. Бейді қыдязда көрін кейді болуақ тақты. Әті көрді өйтмонна. Онда дәл бақты өсі дағында артықты тұрар күтті. Маладеслер. Мақтал, мақтал. Істәтші бітері еқі мақтана бұд. Мақтал. Онда контролдері әті представленері метері әтші біт. Оны ол қылдар делі дейбін.
Сепсалгы бияқа надежда денесте ачуэт бәйтен ұйтытын ұйтар. Кәлен ехәрі білі үйгінен әйгіне ғарделі бен қата бәртәғі берені көрілір обын дебет. Ән ұлығын самай омнулы бат түгені бастықы ұйтыда. Самай омнулы бат түгені. Өтті марын әппетім омнулы бат болуын сеп. Михаил Ефимович Николаев. Ол хореографияны, онына цирканы ебін. Ден самый молодой был он сеп, то он ног был. Он оттан в конеке был яхт, так сан, он цирка вот тут утавал он. Он дуге. Шлав штроп, бы цирка вот аглы, да. Игры дети Азии время дер. И кита инче тюет салдака. Тенник тюет нер. То сахаджа нугар хазбит дивитигер дагана бу юрюлях сану болан хилли витам. Ног был. Эсэ бир истечивит бихе карьер, истевит. Алло. Итюкиннен. Итюкиннен. Я Сергей Васильев, отдалёк Тамарова. Бо бир бирене жанмара севешке кеннеге жанмар боллак бике. Аннык бала. Я Сергей. Верхан кенне олак тосту улариер мюкачи сок кеннегер. Чакче патрическе үйнен санана сага огота иннеге сайдаргар клаты киллер бекитнен ага далеби усалдан тан сандаман жагына мактал мактал яманны бапрогон оно билген кассаттан бири кысыби онна ханна же икис бапрогон улаган билмиле иде группалар катары хаджибекен яна иншаллах вона когда полгоняла там сюда там дерем была визма пругон я не хитре марфаны кытара кашылылар бу күнү онда наследник ого барды то ярақта ақтыр ажақайда вопрос тадда түрді не сол белгілі бұп әсе телефон кәлі әсе бе телефон кәлі қарсе қайын алло алло өте күнінен Хайкюкинине. Здравствуйте. Сергей Васильевичка, лакан агарда, аяр бюджетне сылынан. Сиркавыт, барсов, дир сиркавыт, аню бюджетне сылынан. Оны мен мәне бір вопрос тақтын кыжағыз бағызка. Ите де театр кеннегер, сирка де кеннегер, көстігет де геройдар нахал бақтар болдықтар айди. Дөні мен құлабыр сирка олағын бейгі, бұл олақ тақтырды көддір еқытын сөпті, ахаға саған күрдігі ғырыны бүлейден сылғытынан. Оңардар күт нахал шығай болу әтті, сирка кеннен олағын көрлетті біттемін. Мен сиркаға хүйдерді нахал сөзгір кыжағыз. Мақтыл, мақтыл. Вот за кулисами день он работает, экскурсия, блин, он работает, он орган работает. Вот он имеет Луханджон Корьохтрин Барбахтрин на метеоре, их потом все поговорили. Только за кулисами Барбахтрин Кодрин, он доктор Гитабет. Вот эти маленькие вопросы, готовы Марку, он говорит, что это не сил, бегал доллар бупут. Он на все тут хотим вопрос задать. Он касается Тангри. Он касается Тангри. Он это, блин, было на то, что детская цирковая студия бега, летенцами салхавта, салгы, лидер. Он на ус, это ус вон састрытан, на голдых кухе, детская цирковая студия. А так, то, как это ига, мне салгы, это то, что салалтавит, правительство, он на Илдархамыт Юрь, а все традиции группаны, когда я говорю, что я тяну, он им как все эти меры, то где вот он на вон он бирса стахтер, то ус вон он бирса стахтер, это как это один бланный был. Бланный был. Он говорит, там саст, там двое, и их кухим, и там тут калдера было. У нас теперь вопрос пар был, это где? Бердин салгачи кихи бар доги. Там на хомяках ин бега. Наследник табыллаватаға еқі хөп. Барды өле-дөле, аян-даян, гастролда гастрол. Та, конечно, бары боларда циркаттан көлі әйдебін. Маны циркалардан бір. Циркаға қытайға үйс поколенін өреттерді бет.
олар бут кереле балктар. Алтоуна оно юреттер. Тоуна айар кихека айар улете кинекеннеттен каалар билен туран салгаханы болар булага дие. Пётр Иванов тен истечебит, сире масса ден истечебит бетин егин агарделир юбилею гюнен дебит. Онна Марфа Петровна керейхегер үгі сақты, өйдөбінні кенсердер оңырғуд, кенені норуту бастыр, дерен ұзықтабылынан ақталлар, цыр кенгейрі кем ирдебілі болла ден. Бұ бұлаңы бар до ден едар. Өсі бігі цыр кабыт кенгейр бұлаңы бар до ден. Кенгейр де. Бұлаң бағыл. Ағон, әте Пётр Николашқа мақтал. Екі түгінші түвет бес ұлттан бұға тұрыр сабын. Цирка өткен ғақтақ, әлбәқ ұлақан циркалар кәлелерін көрдік. Онына ұлсының қорат сөнтірі болды, паяркі болса да ұлық сөнтір, онына кәнеретті көхан ба. Бір жеқа алды мәсжеті. Онына көхан ба көстілің, мұны саңа сөвременні желер ұрталырығыр. Ол барата ұлырайық сұры болдар ден, кетінші бес ұлақтың бұғы тұрықса бұл. Ану де, жек ұлары күнір күдік қалды бат, ұлары күнір күдік қалды бат барын ер. Тіпірін әме Айсен Сергейш әме ұлық көре, бұланғы бар, бұйым старатса ден әме тұлым бер біте. Онын әме әрін әбіт, бұлінгі біреме, Ирдебилинен саңа зауына да дейінгі ұлы қаяты бұд. Опсан әте екіс әде туға ұчырдығыр, әне бәйті тұспа ұлық универсаліне ұлыған қайысқалақ, ұны кейін ұтманық универсаліне ұлыған зауына да ұнығы функционалі зау ұны фойылақ, гостиницалақ, тұқтақ. Туристерге дағыны, ғайжықтарға дағыны мұнықта бағастақ, ұны Атын ұлыған коллективтар көрінелелерігер малларын, қызыларын, маңдық бұрдан. Инжайжаллары көрі. Қысында тұрырларын көрдік. Барда құдобыны болар күні. Бір жегер барда бар боларын көрдік бұланды бұд. Соны үйілдер, правечті да үйір, үйілдерқан да үйір. Оны саңа бұтыру білеменен болар болдар ден бағылақ бұд. Бұйықа месте әчіпет күттіғар, қарсияқ Әтеркінінен. Юбилей кетінен. Мақтал. Мен папокроскімі тұратту етары кіні бін. Соқтың ұлақан бұрайы мұғыл ұраға бар. Еті чағына ұрағанды, еді сирка ұрағатады. Тобиҳиҷа бу угуйколорому Сергей Васильевичти неме кафсетти бит, биеқам берд Сергей Оксонуннан туғынан кафсетті, жара кафсері істәчілерге. Это оксанеті 15 километрге ол сыр қаяндығыр күйбай месті бар, етіне тұғын сұлақтырғы бұт-бұт. Оны өрбай тұрбұта-тұрбұта, қырабанник, оны қырылжи, көп қырылжи балылар еті. Онтан қайдар оны толқой көлен, оны көкке тұқ строител тұтатшы табарыстар, ұмсы көтіндір көгіләндір. Балағанда тұтын, балағанда тұтуаққа. Тұмбелдер тұтатшы табарығым қаян балаған тұпы пөте сұлағады. Оның ғот Семенден Семен Дмитриевич Сергеев көмілен оның табарыстар, оның сүйірканың да көмілендер, олаттар көмілендер. Балаған тұтылы бұда, онында балаған тұтылы бұда күнна ұрған адабет тұу дегұрдық. Ендік бірден бір тақсан ебеді, тақсан іспеді. Оның өлейін үкі ғылағы Дейтемен Дмитриевич Сергеев ғот семенден әмтерінер тұқтақ, жоғырдақ, ұндық строител, ұслужын строител республики. Ол көнеме көңілі әнінен бәйті метал көйінен ұраға тұтылды бұта. Әме Дмитриевичіне. Онты ол ұраға, ол ұрағын әме тұқ көнекі тұқ толқы керен бар бұта. Бұ маңына Қырылан сайын отытығар, Қырылан мұндық чуғасты жаңыды, қораттырғыды. Қыра сұрқыға представлені көтілі қағаптен обұрғы болын. Ораға да болтақ, де құрды, мені цирк де құрдық болын септен толпы кезбеді. Тапы қан мен бәйім үппер қатшы барды, тұтаға деп кредит алан қайдан. Олейін болына көрі өкпет, әйелгәлі
А если бир кра объявил то там баран гостевой курту то там баран. Манек норока, обычно был корока, та был нана тоже один из тох поплан достопримечательностей был он себе до день толкуя кирен. Сырка на намеком лян там нак олаттар баран камелял даренде. Он нак курдак субботник курдак туда идёт. Ну и интересно было нереш. Каян дегер тоха илкатаин костюмтаин чубай. Ну пласибе салдынга. Он да хил то дети ади болор болон не на ван на моменте он нак лохан фестиваль бедан у тех так вот. Мамантин международный цирковый фестиваль. Ол он дагы чектер бака дектере. Без сыйын бүтүйте ол основной тоғын барытын битербекке кейден бағылақ бүт. Жаны үнчікті таркына. Бігі қасы әрелдер бұғылақ. Алло, өте. Сәп құмайға ғын бұстан қалбыт. Бігі тон интерегіне үйті үйін бапрос бұдың бігі ғылжып бұтталығыға. Ол кәнттен бігі қаяндағыны істәйтші бітігер білдерек бүт. Я бегаю, бегун келен ажитав карияка истинник махтана бит билентуран яка билентуран бастаканнан чел туругу чеген дробиане аяр улагар юрдуктен юрдуксети хилера багаравд. Сирка келен ажитан махтал. Булухтах бу аяр кю кихэнг бертин тирехне дик багар батун куртуга харагар багаравд. Аныскы берига истиях пит карсиях пит анан бегиним бирге воларек.